Gadanan sarong 66 anyos na lolo makalihis na ma-hit and run nin kabal-kabal sa Barangay Lupi Prieto Diaz, Sorsogon. Alas 11:23 nin banggikan na kaaging Sabado, Disyembre 28. Susog sa inisyal na investigasyon, gikan sa baraylihan, nagkakapi-kapi na ang biktima sa luwas kan sa indang residensya na nasa gilid sa naman ng tinampo. Kan uminagi ang embueltong bihikulo hasta sa masapul ang biktima. Pigdara pa man sa ospital si Dichoso, alagad binawian man sa naininin buhay. Pagkatapos daw po kang nangyari, nag-ano naman daw po siya, nagpunduman po duman sa pinangyarihan, kang pagkabangga. Tapig hiling ito na victim. Kung yan po, pag girani po kan witness, sinabihan daw siya na maghanap ki rescue. Ini man na witness po ma'am, nagkuha ki rescue. Inakuha man po siya, tapos inapod man so kapamilya kang nabangga. So asawa po kang nabangga. Kunyan po, pagbalik po niya duman sa pinangyarihan, wala na po duman so nakabangga, pati so top down. Pigbisto ang nakabanggang driver na si Richard Yesta, 31 anyos, residente kan Barangay Kabiguan, Gubat, Sorsogon. Nanadakop kan otoridad alas 3:28 kasuod mang hapon. Napagaraman na hali man ang sospek asin ang mga 8 lunad kaini sa naunang bitan na baraylihan kan mangyari ang insidente. Nagda-drive sa mga may sasakyan na maging defensive driver po kita sa intirong oras kasi may mga dayman po na inaasahan na mangyari. At least maiwasan ta po na day po magparapadarlagan ki makaskas, lalo na kung maduluman tinampo, di po masyado nahiling ang tinampo. So iwasan ta po na magpadaralagan ki makaskas na sa tuyong sasakyan. Pigbibilyaran na sa saindang residensya si Dichoso, mantang desidido man na magsunad nin kaso ang nabayaan kaining pamilya laban sa sospek. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Danica Garcia.